Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna uvin, tuni a hi inam kitohna ding le khantou theina ding pan ilah u angaitai ti ahin. Hiche inam u le igam u iti khantou thei ding ham, ahilou vaile kitoh tah a, kitoh tah le khangtou deu deu a hinkho iti iman thei diu ham ti hi neokhat tuni a hi houlimna hin bol kit u hitin, ajeh chu hiche ho bei a hi imason theilou diu ahin, tua idinmun dan u hi ivet uva ahile, akitoh deu deu tan, masang laiya Kuki chate ho chu ihi tapouvin, kiletsahna khang ihin pailha tauvin, khat le khat kihuitup dan ihung themdom tauvin, ahinla tua hi ijakai hi 100% vang ahi naipoi. Hijongle pankhom ding dan, khat le khat ga kihuitup ding dan, khat le khat ga kithokhom ding dan, khat le khat kitosot ding dan hi ihin hethem tauvin. Hijeh a chu tuchan geiya hi ihsan hon jong ima ilo theilou ahin, ahinla tua hi amahon jong ipan dan ho hi aveuvin ahile, hoilai a hi kapalkeh thei in, hoilai khat na ho kavutvang thei dem, hiche Kuki chate kitohna khat hi iti le kasuboi thei dem ti a hi tohgon anei jing u ahin, janhi a jong chu video khat ina sem tauvin, thagum keuva ihsan ho hin gal ibol khum u ahipon, tua hi lungthim mangcha a jong nasatah in pan ahin lauvin, hichea hi ikilhep lhahsah lou diu ahi ti a jong chu ina sei u ahitan, ipu ipa teu khang a jong, ipu ipa teu hin alamkai ho, haosapu thu manga hita chu gal ana sat jiuva, British ho thal jong neilouva, British hon thihnang apat uva, amahon gophal ho pou, songtum ho pou manga hi gal ana sat uva, British hon jong athoh lel lheh jeng u ahin. Hiche chu ipi jeh ham ti ahile, kithutohna, pankhomna, khat le khat kijana ana nei jeh uva chu British ho, hita sapkang ho chu thal hoi tahtah choi u hen lang, ahiloule amahon amelma ho choi bang nei jou hih jongle, hita chu nasatah a ana dou thei uva, nasatah a ana pan thei nau hi ipi jeh ham tile, kilungtoh tah a pan ana lah uva, khat le khat ana kithungaito uva, hiche pa hi kalamkai khat nu ahi, hiche kahaosapu ahi, kahaosapu vin bol ding ati ahile, thi ngam a kapan ding ahi ti lungput khat ana nei jeh uva chu sapkangte jong hi gal ana sat jou u ahin. Tuni a jong hi kanam mite ho avelin kahin tem kit in, inam sung uva hi chon ding dan, khan ding dan, ahilou vaile khat le khat kihoitup ding dan hi ithep lou uva ahile, ihung kipalkhahna diu lentah hung um thei ahi. Ajeh chu muntina hi ihsan ho thangkam hi ahung kimudoh deu deu jengin, muntina hi i atile khat le khat hi ahung kinel thei in, khat le khat hi akitoh mosah in, khat le khat hi i atile akisuto thei dem ti a hi nasatah a pan alah u ahin, hiche apanlah nau hi ahom lai i umsah lou diu, hoitah a tunia frontline i guard bang uva hi Meitei ho lungthim hi athagum keu hilouvin, alungthim lang jong hi nasatah a i guard u angai ti hi mu ahin, tua jong hi kasei jingin, itiham khat a eiho sunga hi thupehna ahiloule kihetsahna khat aum ahile, eipao a bol u hitin, Vaiphei pao kahepoi, Thadou pao kahepoi, Paite pao kahepoi, eima pao Kuki pao ahi soh kei in, hiche ho jouse hi abona hi, hiche Kuki pao ahipoi ti umlou ahi, Kuki ten hamcha chom chom ijah u ahin, ahinla eima sunga i Kuki chanpi ho henga thu isei nom teng le hin, eipao a hita chu flash bol jeng ding ahi. Sappao ga jah khel angai poi, ajeh chu tu le tu a hi gal nei ihiuvin, ihatmo nau, ikitohmo nau, ithepmo na ho hi mi het dinga tahdoh ji lou ding ahi ti a jong hi nasatah a kisei in, media hi iman them uva ahile physically control ibol thei diu ahin, ahinla digital ihin jah thei louva, media ho jah ding dan ihet louva ahile, hiche media ho a kona hi physically damage ihi thei u ahi ti jong hi akisei nom in, amasapen in neocha tuni i topic uva hi galut leu hen hichea hi imu diu ahin, All Manipur Christian Organization ti ho hin thusoh ahin bol uvin, hiche jong hi tu le tu a dinmun ho hi aning a kah kisei hih jongle ihet soh keu ahin, mi tampi hi ilungdon mai thei u ahin, ajeh chu Kuki chate chenna Bangladesh hita hen, Burma hihen, India hijongle muntina hi boi ahin, Israel lang chan gei jong boi ahi. Israel langa isopiu jong tampi um ahin, amaho jong tua hi boi u ahi. Ahi, ahoti ahile chun Kuki chate chenna ho jouse hi ivetna hile muntina hi boi ahin. Hijeh a chu lungthim le thagum a gal isat u ahin, lungthim le thagum a hi pan hoitah a ilah u angai ti ahi thu kisei ahin. Hichea jong hi gave leu chun thu jat chom chom hi akimu in, All Manipur Christian Organization hon thu ahin soh nauva jong hi peace ho jong hi asei uve. Ahinla hichea hung kijih dan ho hi gave leu chun, eiho jeh hin alhangpi a Kuki chate imin ho hi ijih teng le tuchung kiboina dih ahi Kuki Zo ti ahi ijih jiu ahin, ahinla hichea thil kijih ho jong hi gave leu chun Zo Kuki ti type ma hi thu ajih uvin, aban le hichea hi gave kit leu chun Kuki Zo ati kit uvin. Hitia hi neocha cha a imelma ho hin i ati le Kuki chate hi akipal lhu thei dem, ahilouleh amaho sunga hi i ati le sagu akisep thei dem ti ahi nasatah a pan alah u ahin, anoi langa hi gave kit leu chun thu hin so ho amin ahin pe ho hi ivetna hile chun hichea hi President AMCO tia akijihna a jong hi Melong ho min ahin. Ahoti ahile anoi langa hi gave kit leu chun office address apehna ho jong hi tu le tu a ehsan ho gamsung ahin. Ahoti ahile chun hichea vang hi propaganda khat aume ti hi ihet u ngai ahi. Ajeh chu Milong ho jong alunggel u hoilou ahi. Tu chunga Kuki chaten border ihin bol uva, buffer zone ihin sempeh uva center in, masanga jong center in, hiche hi Milong ho henga ana sei ngam lou ahin, ahinla tu chunga hi physical tah a, atahtah a hitia chu line ahin kai uva ahile, Milong ho gam ijat ham khat jong hi atoh kha ahin. Hijeh a hi tu chunga hi Milong ho henga inam lamkai hovin jong nasatah a thu asei vang uva, Milong hon apom thei lou nau hi ipi jeh ham ti ahile, amaho gam itoh kha jeh uva hi, hijat hi Kuki chate ipeh doh uva ahile, hoilai hi eiho gam hiding hitam ti hi amaho lunggel ahin, hijeh a chu eitosot nom lou ahin, i ati le Meitei ho joh hi ahung hat in, igam u a boundary ho, a line ho hi akithah kai thei dem ti hi tohgon anei jing u ahin, Burma langa aboi dan ho jong hi ihet soh kei u ahin, phat masa a jong chu KNA-B hon jong thuphon ahin nei jou ahitan, press release statement ho jong ahin boldoh uvin, NSCN-IM hon na thusei u adih poi, Indian government in eikithopi nau jong aumpoi, hichea hi propaganda bol hih uvin, thudih lou ho hi mo bol hih uvin tia jong clarification ahin pe jou ahitan, hiche ho hi ivet nauva ahile, ichih u ngai ahi, ilungthim u ipilsah u ngai ahi. Hijeh a chu Milong hon jong ichan ham khat na hi Kuki chate hi hatmo jo le ti hi ichan ham khat na planning anei jing u ahin, hijeh a chu ching u hitin, pil u hitin. Hiche ho ikilhep lhahsah lou diu. Ahinla amaho toh ga kiboi khel u hitin, amaho jong ga phin u hite tina ahi deh poi. Ilungthim uva kikoi u hitin, ching u hitin. Tu le tu a igalmi hi koi ham, hiche hi ihet chet uva, igalmi hi khat bou ihisah uva, hoitah a ipankhom u angai ti vang hi kanam mite hon ihet them na diuva tuni a hi houlimna hung kibol ahin, chule hichea eiho lang hon thuphon ahin neina ho jong hi gave leu chun kiphong ding le kisuhthenna dinga hetsahna ahin bol u ahin. Hichea hetsahna ahin bolnauva hi All Manipur Christian Organization ho keu ahipouvin. Phat masa a chu Thadou Khanglai Lompi ti hon jong hita chu thuphon ahin nei u ahin, hichea hi imu soh kei u ahin, Thadou Khanglai Lompi tia jong hung kiso ahin, abana All Manipur Christian Organization ti ho jong hin, hiche teni organization hin Meitei le Kuki kikah a chamna umna dinga hi nasatah a pan akilah in, hichea hi peace talk kibol jing ahi, muntina hi aphat chenga meeting akinei ti jong hi, hichea statement a jong hi kijih ahin, hijeh a chu tu chunga UKNA hon thuphon ahin pehnauva hi ahile, agangthei lam pen in tulha sunga hung kisutheng uvin, hichea member ho hi koi nahiu ham, hung kiphong uvin, nahung kiphon louva nung tengle nahung kihetdoh uva ahile nachung uva akitoh a pan hung kila ding, action hung kila ding ahi tia thuphon ahin nei u ahin, hiche tobang hi thil dih ahi, hiche tobanga hi igamsung, inamsunga hi khautah a pan ilah louva ahile, imelma ho le ichenkhompiu ho hin ichan ham khat na ahin noise na diu, ahilouva ahile ichan ham khat na aning aninga hi pan ahin lah uva, eiho suhminset na ding hi tohgon ahin nei jing thei u ahin, ahinla hiche tobanga hi hoitah a pan ilah uva, thulhuhna hoitah tah a ibol uva, ikikah uva, kitoh louna ding ahilouva ahile, nampi hetlouva, hiche tobanga anop nop a vai hin hom ho hi ikhah tan chet chet louva ahile chun, nung tengle inampi kipalna thei hi hung um ding ahi ti hi tunia hi ahung kiseidoh nomin, hiche bana chu neokhat hichea hi gave kit leu hen tunia thilsoh ahin, amahon thuphon ahin neinau ahin. Hichea hi Thadou hon thuphon ahin neinau ahin, Thadou Youth Association hon. Hita chu thuphon ahin neinau ahin. Amahon aseinauva chu ahile, Thadou Youth Association ho hin, TKL ho hi keihon kahetpi pouve, keiho toh kimatna ima kanei pouve, tia hi thuphon ahin nei u ahin. Ahinla hiche thuphon hita hi inei meimei uva, inahsah louva ahile chun, eiho sunga jong hi organization athah thah hung pot kit ding, athah thah hung kisem be kit thei ahin, hijeh a chu agangthei lam pen a, hita hi thu iphon uva ahile, asung thu jong hi ikhol u ngai ahi. Koi chu kigol lut ham? Avetsahna tua iga sei u All Christian tia thuphon ahin nei teu chu iga vetna ahile chun, hiche Christian organization khat ahi ahile chun, hichea hi Kuki chate ajaove atiu ahile, Christian Fellowship langa leader ho jao tei diu ahin, hita chu kajao pouve tia hi ikihet chet mong mong uva, ahilouva ahile eiho sunga jong hi kikholna inei diu, hou langa lamkai ho hin kajao pouve tia ahile, het letter mangcha hiche tobanga hi clarification ipeh u ngai ahi. kiphondohna inei u ngai ahi. Hichea hi keiho Kuki organization sunga fellowship ho tile hen, hou lamkai ho koima kajao kha pouve. Hichea thu kiso hi thil dihlou ahi, keiho kajao pouve ti ho hi iso chetchet louva ahile chun inam sung, inampi kipalna ding tampi hung umdoh thei ahin, koi tobang ham khat in inampi suhminsetna dinga thu ahin seiya, thil dihlou tah eiho jao louva, ngohna ahin bol uva ahile hiche ho jong hi alethuhna ipeh chetchet diu ahi ti jong hi tunia organization jat chom chom ho le kiloikhomna jat chom chom ho leader ho henga avela tepna kahin nei nomin, hiche ho ibol lou tengule eiho jong ijaove ti taima hi hung umdoh ji ahin, chule kanam mite ho ahithei ahile tua patna hi ching u hitin, pil u hitin, organization dangdang ahiloule inampi hetpi louva hi, kiloikhomna dangdang ajat jat ho hi bolda leu hen, hiche eiho sunga dinga damna hinte ti hi akiseidoh nomin, janhi a jong chu news ho chu imu soh keiu ahin, ehsan ho hin nasatah a jou le nal a hi edit abol uva, eiho sunga kitohmona ding jat jat news ho a hi thu ana dong uvin, hita chu ana thethang le uvin. Hiche athethang nauva jong hi eiho mi ho jong ana jao kit uvin, hichea inam gollhang tenin jong thu ana sei u ahin. Amahon asei nauva chu Pallel langa hi imacha boina umpoi, Meitei jong ahung lut in, Kuki jong aga kilut in, hita chu akigop khom thei ti ahi thuphon ana nei jeh uva. Hiche ho jong hi hoitah a kholtoh a dohchen ding ahi ti a ana kisei in, tuni a hi dohchenna akinei in, amaho jong, amaho tohtoh a chu athilbol u tohtoh a, hita chu action ana kila jou ahitan, tunung tuban teng jongle hita hi inampi johna dinga ilunggel a inopnop sei a, inampi genthei hahsatna helouva eima nopchetna ding bou ngaitona lungthim ho hi ipailhah u angai ti ahin, aban le hiche side langkhat langa hi ahi kit le chun, hiche hi ahile Khodingthapi a isopi ho ahi kit in, aman jong thuseina ana nei ahin, tuni a chu clarification ama jong kineisah ahitan, hita chu aban ban a hi chet chet ti ahi, eima gamkai sunga hiche tobang thilsoh um e, keima vaihopna sunga hiche tobang hi um ahi iti uva ahile chun agangthei pen a hiche ho jong hi asuhthenna inei uva, iholdoh uva, ahi chu athudih chu itahdoh chet chet lou uva ahile, imelma ho hin tu a hi i ati le Kuki chate kipalna thei, mopehna thei hi aum dem ti ahi nasatah a ihol jing u ahin, hijeh a chu kanam mite ho ching u hitin, ahithei ahile hiche ho chunga hi khauh tahtah a hi pan ilah uva, eiho sung dan ho jong hi kitup tah a thil ibol uva ahile, khat le khat kitoh ding, khat le khat kilungsetna pung ding, eiho nam sung jong hi atha hung hat jep ding ahi ti chu tuni a iga sei thei u ahin, achaina dingin hichea hi tuni a Kuki Channel family hon project ina neina chungchang uva thu hin sei kit u hitin, kipah um lheh jengin, tuni chan geiya pan hin la ho chunga avela kakipana kahin phong kit in, Phaileng Mol area lang hi second project dinga Phaileng Mol area lang hi hung kinei kit ahin, hiche Phaileng Mol area langa panlahna dinga hi mi 500 beh in ahithei ahile Kuki chate mi 500 beh panla thei i um tei diu ahi. Ajeh chu hiche video ho i vet teng u jongle, asang asang a i vet u ahin, asom asom a i vet u ahin. Ahinla tuni chan geiya panla ho hi i vetna hile, 304 alhing tan. Huti ahile chun, 100 le ti bou hi vat ahitan, neocha pan ga lah be kit u hitin, 500 ga lhit u hitin, hileu hen, Phaileng mol langa i nam mi gentheina ho hi, ichan ham khat na hi kithopi thei u ahi ti hi mu ahin, hiche project hi ahung kichai teng le, khatvei conference nei ding ti jong hi tohgon aumin, hiche teng le chun aling ho jong hung kihom intin, kihoukhom u hitin, hichea sum hin toh ho loi jong ajao nom chan najao thei u ahi. Hiche teng le chun iti lang panga kithopi thei diu ham, iti lang panga kithopi leu hen amaho dinga jong damna ahi thei in, ahilou ahile khat le khat chunga jong kipahna ahi thei dem ti ho hi seikhom ho jong neokhat idea lahna hung kinei ding ahin, hiche dinga jong hi kigotna nei soh kei u hitin, veleu hen jan hi a chu 240, 258 chan ina sei u ahin, tuni a hi 259 a patna 304 chan ihin sei diu ahin, 304 chan ihung lhingdoh tauvin, kipa um lheh jengin, mi tampin hiche chunga hi inampi gentheina hahsatna ho chunga pan ihin lah jal uvin, nabonchauvin nachung uva kipah thu kahin seiyin, hichea hi namin jouse vang hung kipha jou pontin, hijongle tuni a hichea pan hin la a, Phaileng Mol area langa kithopina dinga sum le pai hin tohdoh kanam mite ho, numei ahin pasal nahiuvin, nachung cheh uvin Pathen in aleja in phatthei hin boh kit tahen. Chule hichea hi ape tam ho loi tile hen, 5000 chunga pan hin la a, Phaileng Mol area dinga thil, sum hin toh ho mi 10 ilhing tauvin. Akhatna a hi ahile Lamkholun Chongloi, ama hin 5000 ahin pein, Lhingneilam Haokip, ama hin 5000 ahin pein, aban le Lhingneihoi Hangsing, aman jong 5000 ahin pein, Lhingboi Lotjem, ama hin 8200 ahin pein, Tilkhojang Kuki, ama hin 10000 ahin pein, aban le Nengaichong Haokip, aman jong 10000 ahin pein, T Taithul, aman jong 10000 ahin pe ahin, aban kit na hi gave kei leu hen, L Taithul kati na hi. L Taithul in jong 10000 ahin pein, aban a hi Ngamkhothang Touthang, aman jong 10063 ahin pein, akona a hi gave kit leu hen, K Tungnung, ama hi project masa a jong asang pen ana hi ahin, 20,000 ahin pe ahin. Ahinla tu chunga hi Letjoi Khongsai, ama hi asang pen ahi. 25,001 rupees ahin pe ahin, ama hi tu second project a dinga hi, tuchan geiya dinga hi asang pen ahi nalai ti chu neocha iga seidoh nom uvin. Hichea hi gave leu chun Nengaichong Haokip kiti hi, ama hin 9000 bou hin pe a, iti dana Nengaichong Haokip hin hichea hi 10000 kijih thei ham ti jong hi thudoh inei mai thei u ahin, ama hin masa a chu 10000 kape e ti a hi GPay ahin bol ahile, ana type khel jah a chu 1000 bou ahin pe dana chu ana um ahin, 1000 ahin pe masat ahitan. Ahinla, hiche chu ahin mudoh phat na chu, kei kapeh hi 1000 bou hi dan ahi, 10000 peh a kigel kahin, ahinla 1000 bou ahi ti a chu, tu chunga hi 9000 ahin thot be ahile, ama hin toh mong mong jong hi 10000 lhing ahitai ti chu neokhat iga het theina diuva in sei u ahin, tuni chan geiya pan la nailou hon jong pan ilah nom uva ahile hiche langa QR code aumin, QR code scan a hita chu GPay hihen, PhonePe hihen, ahilou ahile Paytm a jong hita chu pe jing thei ahin, koi tobang gamdang a um a, hiche tobang apps ho manglou, UPI apps ho manglou i um uva hijongle, hichea hi account number ahung kikoi in, IFSC code jong akikoi in, min jong akikoi in, itiham khat a GPay a jong hiche number a hi nahin peh got teng uleh, amin chu hiche tobang a hi hung kijih ding ahin, hiche tobang a hi ahung kijih teng le chun adih nai, Kuki channel a hung kisei chu hiche min hi ahi nai ti hi ihet u ngai ahin, mi khenkhat in office kai lai lai ahilou le bol lai, iboi lai lai a jong hin nahin phone jiuvin, hiche hi mong hinam tia confirm nahin bol jiuvin. Hinge ahoi e hiche nabol u chu. Ahivangin, hetthem diu khat chu, hiche number na type tengle hiche min hi ahung doh ahile chun hiche confirm ahi ti chu, neina hetpeh diuva kahin seinom in, aban le ihin peh jou tengule screenshot ibol diu, receipt a lekha a ikhat, ipeh tho ahi ahi jongle, hiche ho chu lim ikap uva hiche number mama hi WhatsApp a ihin thot thei u ahi. Chule imin jih dan ho hi alhangpi a, hichea min hung kijih ho jong hi alhangpi a bank account dungjuia hung kitahdoh ji ahin, koi tobang ham khat chun amin koi nom lou loi jong i um uvin, kamin ana jaosah ahin, kamin hi hin tahdoh khelkhel angaipoi ti loi jong i um uvin. Hiche amin tahdoh lou dinga hin sei ho chu hiche tobanga hi kijih kit ahi, hiche imu diu ahin, 285 hi gave leu chun hiche tobanga hi hung kijih ji ahin, amin kijaosah lou ahin. Ahinla, mi khenkhat chun amin tah deilouva, shortcut na tile hen, amin lhem ti ding ham, hiche nickname ho a hin pe nom loi in jong WhatsApp a screenshot nahin thot tengule namin akijih ding dan nadei banga chu nahin thot thei u ahi ti chu achaina iga sei thei u ahin, kanam mite ho, ahithei ahile inam kitohna ding le inam khantouna ding bou hi focus ibol u ngai ahitai. Tua jong hi Meitei ho, ehsan ho hi iti penpen jongleu kicheng khom talou ding ahin, separate administration hi amaho nop le da umlouva imu thotho diu ahi. Phat ichan gei hung lut ding ham ti vang hi adih chet chu kisei jou ponte, hijongle kanam mite ho hi kinep lel lou diu ahi. Tunia jong hi mi tampin separate administration idel del u jong hi tahsan aumpoi, ilamkai ho bon eudoh lou hi, tilou kha tilou ti ahi. Thu tampi isei jiuvin, ahipoi, separate ihitauve. Administration bou hi vat ahin, ahinla hiche administration ihin semdoh na diuva hi nang le kei ipan u jong ngai ahi. Nang le kei in jong itahsan u ngai, nang le kei in jong ithaijung isen u ngai ahi. Hichea pan ilah louva ahile chun khat mi chunga nakingap ma, ken bol hih jongle aman hin bol nave ta ti ho ahi, ikinganse touva ahile vang chu ima ahilou diu ahi. Ahinla kei kapan louva ahile ima hilou ding ahi ti lang joh ahi, kilah uva ahile bailamcha imu diu ahi. Tua jong hi akoi akoi jong hi kidong henlang hile, ehsan ho toh nachen khom nom am kiti henlang le koima inop talou diu ahi. Hijeh a chu separate ihi jou tauvin, center in border ikaipeh tauvin, boundary hoitah ikaipeh uva, map hoitah isempeh u ahitan, tu le tu a hi eiho le eiho kivaipoh dan hi ihin kisemdoh doh u le hita chu phondohna jong hung um pai ding ahi ti chu kinem lel lou hela, kanam mite ho, i um diu thanom tah a pan ilah soh kei diu ahi ti chu achaina kahin tep nom ahin, tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.